Hujan-hujan gini enaknya kita jajan apa ya guys? Wow, kebetulan di seberang itu ada roti gembong gede guys. Kebetulan roti di situ itu anget guys. Let's go. Kita beli yang rasa coklat ya guys. Untuk harganya ini cuman 19.000 guys. Murah banget. Dan ini untuk ratingnya. Jangan lupa follow untuk info jajanan lainnya. Mantap.